Natay ti 24 ti tawen na salesman ken nagdama a residente iti Barangay Visayas iti Ili ti Vintar. Kalpasan nga aksidente anadung partin maneho na motorsiklo iti Barangay 3 ti Ili ti Bacara. Iti investigasyon ti pulisya, ti biktima ti agturong iti laod da direksyon kada iti akalsada, idinta damit sumunga da pickup truck nga agapu iti abagatan ken aksidente anadung parna ti motorsiklo ti biktima iti intersection. Naitaray ti biktima iti ospital ngem natay daytoy bayat ti pannakataming na. Kabayatan na nadalunan met ti use team daytoy a kotse iti igid ti highway asakupen ti barangay Naglikwan iti Ili ti Pasukin. Nadadael ti sangwanan na paset na kalpasan na tinag daytoy iti igid ti kalsada. Makita pa kurbada daytoy a paset ti kalsada. Basar met skid mark, dere-derecho iti tinurong iti kotse aging gana na tinag daytoy iti daytoy a paset ti kataltalunan. Kuna dagiti residente a nakasarasarita may iti lugar, a masansan nga dagiti arayaten da a motorista. Ni Manang Teresita ti maysa kadagiti imuna adimteng iti nakapasamakan ti insidente. Talaga nakita lahat incident na pirmi nga napigsa. Ngam kuna na kanya kitatay, ay ading ko na ladaw ti pinakapreno na. Naladaw na kanuna ipreno telugan na. Ngam ti ko na kanumot ni bakit na sir, iya kanu palang kagayan, madama kanu agsaksakit til na, batok na. Itay kwan sir ko na nakot in-interview ti pulis. Nga kuna nakot anyat mami tinasakit kada kay ay dati nga minsan as asugok pay kada asugok daytoy nga itatanyat nasakit kada kay daytoy kun isugit siguro na itama sir nga tan ikasjay. Kuna naasaan na daytoy ti umuna agundaway nga adda ti tinulungan na motorista. Kang runaan na nga isuna ken digiti kabagyan na ti alisto a makadanon ditoy no adda ti mapasamak nga aksidente gapu ta sumagmamanodaay nga metro ti kaadayuna ti pagtainganda. Kanayon sir, tinawon taon iti talaga as in. Marami ito nahulog. Itapay ni sir ni dita pa yung talo no data anak ko madurdurog di kita ipagay. Malutlot-lot. Pasarap diretso pa ijay ni. Diretso nagkas jayun. Ada mo dito sir ti, ada mo bartek, ada mo saan, ada mo siya agkamal akalan niya diretso ti pidalan. Ada mo surag kamali no ko akalan niya siya diretso dayto kasjay. Nagkidkid-meten nga agpa-interview ti inna mapulo ket 7 ti tawen na a driver iti natinag a kotse. Nupay kasta kunana daytoy paylaing ti umuna agundaway adalanan na tinasa o kalsada. Naggapo iso na ijay Cagayan, kadwa na ti asawa na ken agturong da kuma ijay Kabugaw Ilocos Sur, idinta mapasamak ti aksidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.